Karena dhâng-kadhâng panèka budhu, bânnè kèng ollèna ana'. Terro onèng empèyan. Gara-gara duwâ' kadhâng. Sèttong, bibiddhâ jhât budhu. Nomer duwâ', ya, èdingngaghi. Sala adun. Mara dâna, mara. Sala adun. Resep apa ta' patè sepa'? Arnyang, arnyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin. Wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para ghuru ngajhi, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong sadhâjâ majelis keluarga Pondok Karai, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghin. Yang terhormat Bapak Muhammad Ghafir sekeluarga, mènangka tuan rumah sè mabâdâ acara è sèyang arè samangkèn, acara walimatul aqiqah dhâri potra'èpon sè asmana bâdâ è budi. Malar moghâ potrè sè salameddhâ ka'dinto dhâddhiyâ ana' sè bisa tako' ka Allah, ajhâlânnaghi sadhâjâ parèntana Allah, ajhâuwaghi dhâri sadhâjâ laranganèpon Allah. Sadhâjâ ca-kanca Majlis Shalawat Al-Banjari Bahadur, sadhâjâ pejabat sè hadir, kong-langkong kapala dhisa otabâ yang mewakili beserta sadhâjâ staf-stafèpon, sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong è sèyang arè samangkèn, bâdân kaulâ sareng para ajunan èadhinè bân Allah kaangghuy bisa menghadiri undangan bân kasokanèpon tuan rumah, Tarètan Muhammad Ghafir, kaangghuy nambâi rasa sokkor ka Allah karna ampon dikaruniai pottra binè' polè. Malar moghâ sè adu'aaghin panèka, sè noro' ngabhunga, sè menyukseskan acara arè mangkèn. Malar moghâ to-potona dhâddhiyâ orèng molja, to-potona malar moghâ èpasalameddhâ jhughân. Para rabu, orèng andi' na' poto ka'dinto pangghâmpang malarat. Èngghi? Pangghâmpang malarat. Prosessa ka'dinto ghâmpang. Ta' osa ajhâr, kabbhi tao. Padâ bi' ghulâ bân sampèyan, urusan ngakan, ka'dinto ta' mènabi ajhâr. Bâdâ pèrèng è adâ', bâdâ nasè', bâdâ jhuko', ngaghâ' ngompa'a, pas lampu padam. Ka'dinto ta' kèra tacorok ka mata. Pagghun teppa' ka colo'. Karna ka'dinto para rabu tabi'i. Dhâddhi ka'dinto ampon pajhât lè' èberri', ampon èparèngè bân Allah insting. Dhâddhi mon ngakan pagghun osa pateppa' ka colo'. Padâ bhâi èkaandi' orèng lakè' bân orèng binè', makè petteng, adâ' masalah. Bhunten, ghulâ ngabâlâ bâdâna. Dhâri ka'dinto para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mènabi namong sakadâr proses, ka'dinto ghâmpang. Coma, kaulâ bân ajunan nalèkana pon ana' ka'dinto kalowar, ètakdir bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi bhâji', kalowar dhâri tabu'na panjhennengngan, ampon la kalowar dhâri alam rahim, ka'dinto sè malarat abhento'a ana'. Èngghi? Abhento'a ana'. Èpadâ'remma'a ana' ka'dinto ka bingkèng, mon terro èpadhâddhiyâ orèng molja, maka tantona harus banyak usaha. Mon ghun èpadhâddhiyâ orèng jhubâ', la ta' osa usaha. La torot, ngajhi ta' ngajhi, bhâjâng ta' bhâjâng, pasa ta' pasa, la torot. La pagghun jhubâ'. Apa polè pajhât la parjhennengngan kan pon ngaghâli. Jhâ' mon urusan naraka ka'dinto para rabu teppa' èkalèlèngè bhârâng man-nyaman. Jadi, hujibatin nar bis syahawat. Apoy naraka ka'dinto para rabu pajhât ètotobhin, èkalèlèngè kalabân syahawat, bhârâng man-nyaman. Bâjâna orèng abhâjâng kabbhi, ta' abhâjâng, iyâ nyaman. Bâjâna orèng apowasa, ngakan yang-sèyang, iyâ nyaman. Bhender? Nyaman. Pokok mon urusan man-nyaman, kalakowanna naraka. Kèng mon urusan rat-malarat, berrâ', butuh perjuangan, nèka kalakowanna sowarghâ. Enga' mangkèn panèka sampèyan dhâri terro ngajhiyâ. Pas ghi' èberri' ujian, ojhân. Toju' la ta' sèpa. Mèrèng. Monteng becca. Èngghi? Èngghi. Ta' sèpa. Patoju'na la ta' sèpa. Jhâ' nyala'aghi pasèra, ka'dinto pajhât kèng la kasokanna Allah. Dhâddhi makè lè duwâna dâ' remma mon kèng jhât lè patorona toron. Jhâ' pas ngoca' tokang duwâna ta' mandhi. Dhâggi' pas ngoca', tokang sarangnga ngara korang roko' nèko. Èngghi? Manossa ka'dinto dhâmma adu'a. Dhâbuna kèyaè ghi' bhuru, dhârma kamong abhâk-rembhâk. Nèka la toron polè. Dan ghulâ bân panjhennengngan para rabu, dengan sekuat tenaga, lep-cellep aghâ' samangkèn. Toju' la ta' sèpa', ghun ghulâ sè sèpa'. Polana ghulâ sè morok, Marèna nèka mon cè' dherressa, iyâ padâ ta' sèpa' kèya marèna. Adhu, padâ ta' sanggup maso' aja. Dhâddhi marèna panèka para rabu padâ ta' sèpa'. Tapè alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan makè ta' sèpa' pagghun maksa. Berarti butuh perjuangan dan butuh pengorbanan. Èngghi? Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto, pokok mon urusan sowarghâ, pastè èkalèlèngè kalabân al-makarih, bhârâng sè ta' nyaman. Sobbhu jâgâ. Malem ghulâ bân sampèyan atahajjud. Èngghi, ta' nyaman. È dimma bâdâ tahajjud nyaman? Orèng tahajjud nèka sè nyaman mon atèna asambhung ka Allah. Mon ta' asambhung ka Allah, ta' nyaman, jhâ'-ngajhâ'. Mata pa' cora' bâdâ lèma. Anyamanan tahanyut tèmbhâng tahajjud. Èngghi, kan? Malar moghâ ghulâ bân sampèyan dhâr èpastèya bân Allah dhâddhi orèng bhâghus sè lebur alako bhâghus. Nah, mangkèn ka'dinto para rabu, è bâdâ remma ana' poto ka'dinto sè terro dhâddhi orèng sè bhâghus. Lah, nèka ghulâ nyombhângnga ka tarètan Ghafir. Iyâ, padâ ghun anu rowa rèya. Padâ ghun aghâ-raghâ rowa. Polana makè nènabâ padâ ta' ètemmo kèya polana. Èngghi, kan? Adâ' carètana orèng towa nèka terro andi' ana' jhubâ', adâ'. Pabucco'en rèng towana pagghun andi' niyat, na' potona malar moghâ lebbi bhâghus bân rèng towana. Bhender? Kaulâ ghi' ta' toman nemmo bâdâ orèng dhâddhi malèng pas ngoca', "Bâ'en, Cong, ghu'-lagghu' bi' engko' èpadhâddhiyâ rampok." Adâ', èngghi? Adâ'. Mangkana mon bâdâ orèng andi' ana' mellèr, jhâ' ghiri-ghiri. Kaulâ bân sampèyan sènga' jhâ' ca'-koca'en. Anapa? Tako' mè' teppa' ka dhin sampèyan. Èngghi polana ta' teppa' ka dhin sampèyan. Kor la sè pentèng la padâ adu'a, rèng towana la marè mondhuk la marè. Dâlem mondhuk apa nèka sampè' ngabi' pa' pondhuk. Kadhâng mon èkèrèm, eppa'na ghi' ta' dâpa' ka romana, ana'na sè èkèrèm la dâpa' kadâ'. Bâdâ sadhâjâ bâdâ. Bâdâ dhâng-kadhâng para rabu ana'na ka'dinto èpamondhuk. Ternyata ta' nompa' becak, ta' nompa' sepeda motor, ta' nompa' napa, adârâ' la temmo molè dâpa' ka romana. Èngghi napa bhunten? Ètèngghâl, kaulâ bân sampèyan jhâ' ca'-paroca' tako' teppa' ka dhibi'. Kèng ghun bâdâ usaha kaulâ matora ka tarètan Ghafir. Pon. Para rabu, ana' sè lahèr ka alam dhunnya, ka'dinto èparèngè sango tello'an bân Allah. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah rèya makalowar bâ'en lambâ' dâri tabun ibun bâ'en. "La ta'lamuna syai'a," bâ'en jârèya ta' tao apa. Dhâddhi, mon bâji' panèka pajhât ghi' blank, kosong, nol, soccè, padâ bân kertas potè ghi' tadâ' tolèsanna sama sakalè. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Pateppa', pateppa', pateppa'. Becca' kabbhi marèna sampèyan kènè, kan? Ayo, pateppa', pateppa'. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al HP-na, HP-na, salamet. Huwal habibul la turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Ya Rabbi bil Mustafa. Nèka kaulâ pon la ècapo' kèya. Dhâddhi bânnè ghun empèyan malolo, maghi kaulâ la ècapo' nèka. Pon, lanjut, ghi. Tèghâl tennang, padâ cellebbhâ. Jhâ' du-ghâridhu. La san-mèsan maghi ambu, la ta' kèra bisa molè, ghi. Èngghi, bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ tello' sangona na'-kana' bhâji' bisa dhâddhi orèng bhâghus napa bhunten. Ponapa tello' sangona bhâji' ka'dinto? Èngghi ka'dinto èberri' kopèng, èberri' mata, èberri' atè. Kopèng, mata, atè, panèka alat kaangghuy bisa èpaso'è informasi bhâghus. Kopèng mèlè ngèdingngaghin, mata malè bisa ngabâs, atè malè bisa mèkkèr. Coma, dhâbuèpon Allah, bilâ tello' ka'dinto ta' èfungsiyaghin sasowai fungsina, ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal terjerumus dâ' ka dâlem apoy naraka. Dhâddhi, bilâ kopèng ka'dinto ta' èghuna'aghi kaangghuy ngèdingngaghin ayat-ayatta Allah, kalimah-kalimah thayyibah, ka'dinto bahaya. Mata, bilâ ta' èghuna'aghin kaangghuy ngoladhi ayat-ayatta Allah, maos ayat suci Al-Qur'an, melihat ponapa yang menjadi tanda kebesaran Allah. Atè juga begitu, tidak diajak berpikir untuk memikirkan tandhâ-tandhâ kaagunganna Allah, bâli' mata èghuna'aghi kaangghuy maksiat, kopèng èpangèding kalakowan maksiat, atè èpangen-bângen kalakowan maksiat, apa yang akan terjadi? Maka na' poto ka'dinto tidak bisa diharap, jangankan bisa memberikan syafaat, ghu'-lagghu' neng akhèrat, kana' panèka jhughân sudah tidak bisa membantu dirinya sendiri. Wal iyadzu billah, dhâri jhâuwâghiyâ bân Allah. Yang pertama yang harus dilakukan adalah, dhâbuèpon Ibnu Abbas, sapopoèpon dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upaya pertama dan utama bagi orang tua untuk menjadikan anak itu baik, perbaiki kalakowanna sè seppo. Èolangana polè. Mon na' poto terro dhâddhiyâ orèng bhâghus, na' poto terro macellebbhâ atè, na' poto terro bisa èkapolonga, èkabhârengnga, ghu'-lagghu' è sowarghâ, bahkan na' poto bisa abhânto orèng towana maso' sowarghâ, maka carana jhâ'èpon sapopoèpon Ghustè Kanjeng Nabi, rèng seppona pateppa'. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. He, orèng-orèng sè iman, qu, ajâgâ dhibi'na kabbhi, anfusakum, dâ' ka abâ'na dhibi', wa ahlikum, bân kaluwarga-kaluwargana abâ'na dhibi', nara, dâ' ka apoy naraka, pajâgâ, jâgâ. Artinya apa? Sebelum ajâgâ kaluwarga, abâ' dhibi' kodhu jâgâ. Paham? Kaulâ bân ajunan ka'dinto la marè èparèngè rambu-rambu. Dhâddhi, mon bâdâ rambu-rambu lalu lintas, kaulâ bân sampèyan la marè èparèngè rambu-rambu kehidupan. Bilâ la lampu mèra, jhâ' bâs-dâlâbâs. Bilâ la lampu mèra, sènga' jhâ' dhul-soddhulan. Yâ bânnè rowa, rowa malolo. Bilâ la lampu biru, berarti ka'dinto aman. Bilâ la lampu konèng, yap-siyap sè ambuwâ. Betul? Biru nèka berarti halal, mèra nèka berarti haram, konèng nèka berarti syubhat. Syubhat. Anapa syubhat nèka? Anapa syubhat? "Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma musytabihat." Halal rèya la jelas, haram rèya la jelas. Sè mèng-remmèng bâdâ è nga'-tengnga'anna rèya nyamana syubhat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pokok ghulâ la abhânta'a. Èkèdingngaghi ta' èkèdingngaghi, rammè dâri ojhân, pokok la abhânta'a. Ampon, ta' osa, ta' osa, ta' osa. Lè padâ cellep. Lè padâ cellep. Para rabu, dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Sè mangkèn sè cellep. Mon rèng towa ta' èpateppa' kaadâ', tapè abâ' andi' niyat kaangghuy mateppa' na' poto, ghân bilâ bisaos na' poto ka'dinto ta' kèra bisa èpateppa'. Mengapa demikian? Karna rèng towa panèka mènangka bhungka, na' poto ka'dinto mènangka jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan ta' kèra loros mon bhungkana bilu. "Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj." Bârâmma jâng-bâjângan terro èpadhâddhiyâ jâng-bâjângan sè loros, mènabi kajuna bilu. Buah itu kalau jatuh, tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Can rèng Madhurâ, bilâ bâdâ lèncak, pagghun bâdâ bhurumana. Kecuali mangkèn bâdâ spring bed, pajhât dâ' bhurumana. Èngghi? Maèn ghuluran. Hah? Maèn ghuluran. Lènga' ambiyân nèka, Bu, mangkèn. Niyatin. Kèng terro, Pa', mateppa' abâ', malè na' poto jhughân teppa'. Èngghi? È kanto èbentuk muslimatan, pangajiyân nariya'an, shalawat nariya'an. Èngghi? Pangajiyân shalawatan, khotmil Qur'an. Ghuru napa? Bânnè kèng kèyaè terro kaom. Mon kèyaè kèng jhât ngadhibi'na, lè kadhibi'i sowarghâ. Jhâ' rèng padâ kèng terro padâ salamet. Karna pajhât kèyaè ka'dinto, para rabu, ulama ka'dinto menerima sèttong pakon alanjuttaghi parjuwangan Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' remma sè bellessa ka ommaddhâ Nabi Muhammad, dâ' remma sè bisa'a padâ salamet ghu'-lagghu' neng akhèra'. Apa mon padâ salamet kadhibi', arapa ta' ngo' la neng-enneng è roma? La ju'-toju' awirid, la ngajhi Qur'an, la jhâ' kalowar sakalè. Èngghi? Mangkana kan bâdâ dhâbu, "Al-muta'addi afdalu minal qasir." Kalakowan ibadah sè manfaatta panèka bisa èghârâssa'aghin, èghârâssa orèng bânnya', lebbi bhâghus katèmbhâng kalakowan ibadah sè namong ghânjhârân bân manfaat èghârâssa'aghi abâ' dhibi'. Conto, orèng hoso', Dhikir ka Allah hoso', semma' orèngnga, mon maca Qur'an sampè' dâlâ èng-tèngnga la adis-triddis, mon abhâjâng bânnè ghun 20 mennit sampè' sajjhâm dâri hoso'en, ghâruwa manfaatta kaangghuy abâ' dhibi'. Betul? Tapè bhâlâ bân tatangghâ ta' mèlo. Tapè mangkèn panèka, Musleh bân para kèyaè sè laèn hadir ka ka'dinto para rabu. Makè la ta' patè hoso' sanyama Musleh. Èpakon morok bân tuan roma. Nèka ghulâ la èpatoju'. Akoca' toto cora' dhâddhi ja'-raja'an. Empèyan berjerukung karna cellep. Empèyan berjerukung karna sampèyan ka'dinto becca'. Empèyan mangkèn ka'dinto èburuk. Kaulâ mangkèn panèka la ngalaè morok. Èngghi? Ma' ngoca' la ngalaè Kè Musleh, jhâ' sampèyan èonjhâng. Ghellâ' non. Tatakramana rèng ngajhi rè bânnè èntarèn, dâtengngèn. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Èlmo rè dâtengngèn, bânnè pas ma' kaènna sè terro dâ' enna'. Jhârè ma', oh. Jhâ' ta' toman ngajhi. Bhender. Imam Malik bin Anas, Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i, lambâ' nèka morok kètab Al-Muwatta karangan beliau. Parappa'na man-nyamana morok, nèka bâdâ rajâ, Angghep panguwasa jhâ' sakèng kanto gubernur otabâ bupati. Nèka bâ ngèrèm kabhâr, kabâlâ'aghi ka Imam Malik, "Yâ, soro sambi kètabbhâ, soro morok è tang roma engko' ngajhiyâ." Dhâddhi bupatina soro èntarè ngajhiyâ, can. Kadhi ponapa ca'èpon Imam Malik? "Kabâlâ'aghi, yâ, ka bupati jârèya. Kabâlâ'aghi ka pejabat jârèya sè nyoro engko' entar dâri sa. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Mon ngajhi soro dâ' enna' kowa." Paham? Iyâ, kan. Kèng mangkèn nèka è kèyaè la ngalaè, ghulâ la ngalaè. Sampèyan sè èburuk. Karna napa? Ghulâ yakin sampèyan mon è po'-compo' ta' kèra ngajhi. Apa polè pajhân ojhân dâ' iyâ? Malekkut. Abhuko' sampèyan, bhender? Tèdung sampèyan. Tapè berhubung tarètan Muhammad Ghafir panèka mabâdâ pangajiyân, ghulâ morok ka sampèyan, alhamdulillah, makè nè'-sakonè' ollè èlmo. Dhâddhi sè partama, mon terro andi' na' poto bhâghus, eppa'en bân embu'en mayu' beccè' ghâllu. Anapa? Karna rèng towa nèka mènangka bhungka, ana' panèka mènangka jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan nè sampè' bilâ bhâi atoro' bhungka. Bhender? Padâ bân Musleh panèka mon jhâng-manjhâng jâng-bâjânganna loros. Kèng coba melkot sakonè', ta' osa soro jâng-bâjânganna jâ. Pagghun langsung melkot. Padâ bân rèya la. Dina, ta' katomanè. Malèbâk bâdâ jhât-takerjhâtna. Padâ bân rèya. Emmik rè. Ghi. Sè kalowar dâri salon, apa can-colon Musleh? Mon Musleh ngoca' halo, salonna ta' kèra ngoca' loha. Bhender? Samè sareng Nabbhi Muhammad. Kadhi ponapa Nabbhi Muhammad? "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Nabbhi Muhammad nèka mon abu-dhâbu ta' atoro' napso, bânnè kèng ollèna syahwat. Tapè Nabbhi Muhammad mènabi abu-dhâbu atoro' wahyu sè èwahyuwaghi dâ' ka Nabbhi Muhammad. Padâ panèka. Salonna ghâruwa amonyè sesuai apa jân sè neggu' emmik. Paham? Mangkana Nabbhi Muhammad ta' pernah lècèk. Nabbhi Muhammad nèka jujur. Sè èpadâpa' sareng Nabbhi Muhammad ka'dinto pagghun lalerres. Napa sè èpakon bâdâpa' langsung èpadâpa'. Ta' èkorangè, ta' ètambâi. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Maka ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng, Bapa', Ibu, molaè samangkèn, sambi pa'-pateppa'. Sènga' lho, mon ghi' abâ' ghi' ngodâ, ana' ghi' ta' patè rajâ, ghi' ta' patè nget-nengnget, ghi' biyasa. Kèng sènga' ghu'-lagghu' ana' jân rajâ, ana' jân rajâ, ana' jân rajâ. Bilâ ana' kènto pas nget-nengnget, bilâ lebur alako ma'siyat, pas cè' kennalla ka polisi. Aduh, kiamat nè. Jhâ' sakejjhâ' la mondhuk can è polsek. Jhâ' sakejjhâ' can la mondhuk è penjara. Aduh, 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 aduh. Pakowat todus, ta' ènggi, Pa', ènggi? Mayu pompong satèya. Kaulâ bânnya' mator ka sampèyan. Torè sampèyan nèka sè hadir arè mangkèn, jhâ' dhâddhiyân rèng towa sè nèserran, tapè dhâddhi rèng towa sè èman. Dâ' remma sè èkoca' rèng towa nèka èman, mon ta' abhâjâng, popo, korebbhân panemmona bhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana'na mon ta' apowasa, tokol. Korebbhân panemmona apowasa. Bhender? Iyâ, dâ' remma sampèyan sè nyoro ana' soro ngajhi mon sampèyan dhibi' ajhâl ghâjâ dâ' TV. Perhatian, pengumuman, Bapak Ibu, wibawa kita di anak kita itu, saya ulang, wibawa kita pada anak kita itu terserah kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan nèka lakona loros, ana'na ta' osa ghighiri todus ka ghulâ bân sampèyan. Bhender? Tako' ka sampèyan. Todus. Engko' èkatodus nanti bân katako'è. Mon èkatako'è, wah, santrè sè tako' ka kèyaè, mon ghi' bâdâ kèyaè, Obu, ghâjâ' bughi' kemennot. Mon ngoca' èngghi ro bânnè èngghi, bâdâ aèngnga. Aèngghi. Anu, Cong, lagi anu, Cong. Aèngghi. Kèng rowa pas padâ bân bâlângkon. Bârâmma bâlângkon? Loros è adâ', kèng è budi bâdâ dâ' iyâ. Aro marèna aro nyodhuk. Bhender, bhender, bhender. Ghulâ è compo' santrè mon not-mennot ghâllu curiga ghulâ. Apa curiga ghulâ? Ghulâ pagghun ngoca' ghulâ. Ango'an sabiyasa, tèmbhâng not-mamennot tapè ta' atoro'. Ango' la-ghâlâ rowa lowar dâlem rowa. Sè pentèng napa? Apa sè èpakonnaghi bân kèyaè atoro'. Bhender napa bhunten? Èngghi. Kèng nya'-kabânnya'an nèka biyasana orèng sè tadâ' lowar dâlem marè sè budhu, ah. Mon rèng das-cerdas ro bânnya' ghâllu akal. Kan ta' nèng patoro'è pèssè, ampo tompes. Kan kabulân kèyaè panèka jhât ngala' sè ta' pènter. Polana mon èpatoro'è pèssè ta' lowang sakalè. Dhâddhi, empèyan mon andi' ana' budhu jhâ' ghir-ghighiri malolo, aro bâdâ manfaatta. Apa? Jujur. Èberri'in maènan, la ta' lem rosak sakalè. Arapa? Jhâ' ta' èkamaèn. Empèyan andi' ana' cerdas, ya Allah, mon cerdas nèka serba ingin tahu. Arè arapa ma' dâ' iyâ, arè arapa dâ' iyâ, èbukka' dâ' iyâ, iyâ cor-ancor bâriyâ. Artinya apa? Anak kita cerdas, otaknya ta' cerdas, ampon, ta' osa ghir-ghighiri, la pondhut bâdâna. Èngghi. Karena dhâng-kadhâng panèka budhu, bânnè kèng ollèna ana'. Terro onèng empèyan. Gara-gara duwâ' kadhâng. Sèttong, bibiddhâ jhât budhu. Nomer duwâ', ya, èdingngaghi. Sala adun. Mara dâna, mara. Sala adun. Resep apa ta' patè sepa? Arnyang, arnyang. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Sè partama kèng kadhâng jhât bibiddhâ budhu. Ghi. Nomer duwâ' sè koca' sala adun dâ' iyâ èdingngaghi. Ghulâ mangkèn nèka nèng katerrangan, ghulâ ta' bhâi-ghâbây. Sè lakè' sè binè' padâ ta' sajjhâ. Teng sabâ. Solessor. Sè binè' marè ra-kora. Pas ngèdhâ. Maso' ka kamar. Lha, pas dhâddhi. Padâ ta' patè asajjhâ, ro. Jârèya la, asli jiyâ war-kalowarna ghu'-lagghu'. Èsoro apalan bân ustadta. Bhârâng ghi' ta' èsoro maju, la maju kandhâ. Mana maju? Mana maju, Manjong? Pagghun la ta' kèra apal kèya, Tad. Bâdâ, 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 bâdâ kan? Bâdâ, bâdâ. Ka sanèka la pagghun ta' kèra apal, Tad, kok. Temmo la manjheng kandhâ. Apa? Ini jhâ' kiri-kiri. Sè pentèng akhlakka, ibadahna bhâjheng, akhlakka bhâghus. Ampon, pasèpa, ampon. Nanti, jadi sekali lagi, sè partama, mon terro andi' na' poto bhâghus, maka rèng towana ka'dinto pabhendher ghâllu. Pabhâghus ghâllu. Malar moghâ bisa'a ghulâ bân sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer dua, nèka èdingngaghi. Sampèyan mon terro andi' na' poto bhâghus, palebur maos shalawat. Loh, ma' sanèka Kè Muslim. Orèng mon lebur maos shalawat, na' potona ka'dinto èberri' na' poto sè unggul daripada orang-orang yang tidak baca shalawat. Wa barakatu mulazamati shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana alazimin istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Barokana ka'dinto bhâkal tatemmo bân ana'na, artèna èsèlèn ka ana'na, bân bhâkal èsèlèn wa bi waladil waladi, bhâkal èsèlèn ka ana'na ana'na. Dhâddhi, apa? Maca sholawat, pas pacinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ana'na sampèyan molja, bhâkku. Nèka Bahadur nè. Pong-pong la kadhung bergerak di bidang sholawat. Panyellem sakalè. Artèna sanèka, san-mèsan sampèyan anu, la cabbhu becca', mandi, Pak. Sanèka carètana. Sampèyan mon èonjhâng orèng, èngghi, niyati è dâlem atèna, kèng niyat acabisa ka Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Karna nalèkana sampèyan maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ka'ènto ajâwâb sholawatta sampèyan. "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa'a bhâi bân rèng dimma'a bhâi sè maca sholawat ka sèngko', ngolok salam ka sèngko', maka engko' è bâkto jârèya tang erroh èpabâli polè, bân engko' bisa ajâwâb salamma orèng jârèya. Dhâddhi, sampèyan nalèkana entar ka kanto, niyati kèng acabisa ka Kanjeng Nabi. Enga' ghellâ' sampèyan maos sholawat, kan? Niyati acabisa ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan mangoca', "Jhâu, ghi." Jhâu dâ' remma? Karaè bân Madinah, ghi. Madinah sala mangkèn nèka ghi' ta' nemmo ka, ghi. Orèng atowabhâ nèka ghi' ta' èbukka'. Ka kamar, "Halo, kaulâ mator ka sampèyan. Mon Muslim bân sampèyan masih terikat ruang dan waktu." Kaulâ marèna berangkat ka Galis, Bhângkalan. Kaulâ ghi' ta' molè sakalè, nèng. Bang Toyib, rè. Kaulâ ghi' buru dâri Tamberu, Tamberu Bârâ'. Aè, dâri To Bintang. Pas langsung ka kanto. Pas langsung ka Galis, Bhângkalan. Mangkèn. Dhâddhi marèn roman ghulâ lèbât, dhi. Teppa' ka orèng apa engko'? Adâ' ta' sopèr. Arapa sopèrna mano mattowa. Aduh, aduh, apa bân jâ' ro-noro bân bânnè tang binè. Tang binè ta' ghighir bân ghighir ka engko'. Sala adun. Sèngko' ta' pènterran engko' ngara. Pon. Boleh, pon. Embiyan bân ghulâ nèka terbatas ruang dan waktu. Èngghi? Embiyan ta' osa ghulâ bâdâ è Tamberu. Ghân bâdâ è panggung bhâi embiyan ta' apolong bân ghulâ. Arè, jhâu la. Dibatasi apa? Dibatasi jarak. Tapè mènabi alam ruh, sekali lagi, mènabi alam ruh, ka'dinto tadâ' jarak, Ma'. Dhâddhi, embiyan mangkèn ka Madinah, mangkèn, mangkadhâ ka Madinah, mangkèn, mangkèn kèya dâpa', Ma'. Pakè napa, Kè Musleh? Takhayyul, khayali. Embiyan mèkkèr sanèka, sret, seakan-akan bâdâ è Madinah. Ta' dâpa'. Betul? Ka'dinto para rabu ghun khayali. Bagaimana Nabi yang bukan khayali? Beliau hadir. Mangkana embiyan mon andi' rèng towa matè, patako'an katèmbhâng andi' rèng towa odi'. Mon embiyan andi' rèng towa odi', laèn kamar bhâi sè èlakonè kamar embiyan ta' tao, pon, jhâ' laèn kamar. Bâdâ tèmbo'en. Bâdâ ghedhungnga. Embiyan ta' tao napa sè èkalako embiyan. Betul? Padâ bân malèng, ro. Malèng nè mon ngèco' para rabu, laèn kamar, ta' ètemmo, jhâ'. Tapè mon embu'na embiyan, bapa'na sampèyan, sè ampon sobung omor bâdâ è dâlem kobhur ka'dissa', ka'dissa' tidak terbatas ruang dan waktu. Malah èparèngè fasilitas sareng Allah. Apa fasilitasnya? Nèka, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." He, orèng sè odi', amalla bâ'na kabbhi jârèya èpapaddhâng. Berarti mon èpapaddhâng, berarti bâdâ fasilitas. Padâ embiyan. Embiyan anapa ma' onèng jhâ' kabhâr dhâggi' nèka Indonesia bân Thailand amaèna? Jhâ' rèng sampèyan rèng Karaè. Embiyan ta' tao. Anapa embiyan ma' tao? Polana bâdâ aladdhâ. Apa? TV. TV-na ta' odi', bâdâ HP, bâdâ siaran langsung. Betul? Embiyan ta' ghâjâpo' nyongngo' è TV, embiyan ta' ghâjâpo' nyongngo' siaran langsungnga, lagghu' la rammè la. Mala lagghu' ka'dinto, alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu nyongngo' hasil-hasilla. Tendhâng naro nèng sekian menit, la ètemmo jhâ' sama. La ètemmo. Entimbhâng paghi' ret-ngaret, ayo. Bener. Karena ada fasilitas, karena bâdâ alat. Alatnya apa? TV, HP. Maka demikian juga, Eppa' embu'en ghulâ sampèyan panèka sè bâdâ nèng è dâlem kobhur, tantona mon èpapaddhângan èberri' fasilitas berarti. Fasilitas apa? Ko' padâ ta' tao jhâ' engko' ghi' ta' matè. Mon temmo ghu' lagghu', mon sampèyan terro taowa kadâ', yâ torè. Bi' ghulâ èdu'aaghiyâ. Ter dhuliyâ marè. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi palebur maos shalawat, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sekali lagi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Betapa nikmatnya orèng ka'dinto mènabi maos shalawat, aromasa asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi. Seakan-akan bâdâ è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi. Pas sambi kaulâ bân panjhennengngan meresapi bagaimana bisa ngolatè Kanjeng Nabi. Pas meresapi, pas ngèdingngaghi, nènga' ghellâ' bâdâ pamaosan dâri ca-kanca, "Man ra'a wajhaka yas'ad." Sapa'a bhâi sèra'a saos sè bisa ngolatè salèrana ajunan Nabi, yas'ad. Maka orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè ontong, bhunga. Malar moghâ èpabhunga. Ana'na bhunga, binèna bhunga, kaluwargana bhunga, trè-santrèna bhunga. Amin ya mujibas sa'ilin. Para rabu, èdingngaghi. Kaulâ bân sampèyan polè sè nomer tello'. Nèka penting nèka. Cè' pentingnga. Kèng bânnya' orèng ta' patè paham. Orèng nèka mon terro èpabhunga, mon urusan na' poto napa? Menerima apapun saja yang diberikan oleh Allah kepada anak kita. Namanya ridho. Ridho. Bânnè Ridho Roma. Bâdâ ulama adhâbu, nè, arapa Allah ma' adhâbu, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Ma' ta' adhâbu, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatas'ad." Tapè adhâbu, "Fatardha." Maksodda bârâmma? Orèng rèya ta' kèra bisa bhunga mon ta' narèma. Jelas? Mon orèng bilâ la ta' narèma, pagghun ècapo' panyakèt. Apa? Korang malolo. Bilâ la korang malolo, sompek. Empèyan andi' lakè, jhughân bapa' sè andi' binè. Empèyan mon terro bhunga'a bân binèna, tarèma bâdâna binèna. Betul? Sè binè' jhughân panèka. Empèyan mon terro bhunga'a bhâreng sè lakè', tarèma bâdâna sè lakè'. Fatardha. Bânnè fatas'ad. Gara-gara tardha, fatas'ad. Gara-gara narèma pas bisa dhâddhi orèng Sè dâ' iyâ rowa. Embiyan mon mokka' toko, saarè ternyata ollè 200.000, biyasana ollè 1 juta. Sampèyan 1 juta biyasana nekkem embiyan nèng è tanang 1 juta. Pas mo-temmo ollè 200.000. Embiyan mon terro bhunga neggu' pèssè 200.000, tarèma. Alhamdulillah, ollè 200. Ih, narèma la matè. Jhâ' rèya la tang bâgiyân. Kaulâ andi' kèyaè, asmana almarhum Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, Nurul Jadid Paiton. Pottrana Kiai Zaini Mun'im, panèka bânnya' sè adhâbu wali, kèng cè' sabbhâr. Nètènè mobil ebbhânna leddhu', alhamdulillah. Leddhu' ebbhân dulu. Alhamdulillah. Bâdâ kèyaè sè marèksanè, "Ajunan sampèyan ma'," jhâ' rèng satarètanan, yâ. "Sampèyan ma' ngoca' alhamdulillah, ma' bânnè ngoca' innalillah." Napa dhâbuna kèyaè? "Alhamdulillah, pola mè' èpaleddu' ebbhân, kèng èpasalamet tabra'an è adâ'â." Pernah beliau ka'dinto alomampa lèbât dâlem, pas padâna ka'dinto taburjuk ka calathongnga sapè. Ka'dinto adhâbu, "Alhamdulillah." Pas bâdâ santrè sè ngèrèng, akertek lem atèna. "Ma' alhamdulillah, Kèyaè. Ma' bânnè adhâbu innalillah." Ternyata kèyaè nèka para rabu, padahal na' santrè kita, ghi' ta' bu-dhâbu, lèsanna ghi' ta' bu-dhâbu. Ghi' ghun èkertekkaghi. La èjâwâb bân kèyaè, "Engko' ghi' buru ngoca' alhamdulillah, makè la calathong ko' taburjuk ka calathong. Engko' bhunga berarti tang tatangghâ nya' sapèna." Sèra sè acarèta ka kaulâ, Nèng Usman, Kiai Haji Usman. È ka'emma, Berbâto. Beliau asalnya dari Beranyar. Beliau sè mendampingi. Dhâddhi akertek. Kèng beliau nèka bhâsa Indonesia. "Saya ini Nanda bilang alhamdulillah. Walaupun kaki saya kena kotoran sapi, saya bersyukur berarti tetangga saya banyak sapinya." Mon kaulâ bân sampèyan kan bhunten. Soko taburjuk ka sapè, ka calathong sapè, ghi. Kaulâ bân sampèyan sè èsala'aghi, sèra, bânnè ghun tatangghâna, terros ka patè'. Pangoca', "Patè'. Kurang ajar." Patè'na tèdung. Patè'na ta' noro' la nyala. Tapè patè' sè èsala'aghi. Nèser ka patè'. Paham? Patè'na ta' la nyala. Bân patè'na ta' noro' mowang calathong. Tapè ternyata patè' ècapo'. Jhâ' sakèngnga patè' ghânèka orèng pas ngoca', "Ya', ko' ta' ngakan nangkana mèlo ghettana." Sala bhâsana ta' teppa'. Matana sapa rè mowang calathong? Matana sapa mowang calathong? Kaulâ ghi' ta' toman nemmonè bâdâ mata bisa mowang calathong. Bâdâ kètab nyamana Tanbihul Ghafilin. Sala sèttong tandhâna rèng budhu, ghighir makè bânnè kennengnganna. Ya, jârèya la. Kocèng ghighiri. Cekcek ghighiri. Lawa ghighir malolo, dâ' teppa'na orèng. Kodhu berarti orèng budhu. Mon bâdâ orèng la-ngala, ontabâ sampèyan andi' alè', sabbhâr alè'. Èla salaè orèng nyapora malolo. Paham sampèyan ngoca', "Huh, ma' ta' teppa' ka ko'." Mbâbellâ' bi' ko' cèta' bâbellâ'. Bâbellâ' bi' engko' cèta'. Kan sanèka kan? Orèng la dhâr-bhendhâr, aghi' diprovokasi malè acaro'. Ka'dinto para rabu. Nah, ya mon jhâ' la bâgiyân, bâgiyân. Ta' bisa, jhâ'. Èngghi. Dhâddhi, empèyan panèka ta' osa bu'-kasambu'. Maka dhâri ka'dinto kaulâ matora ka sampèyan, sè partama, eppa' bân embu'en beccè', Ghi buru kan marè mator, bilâ pon ghi. Sè nomer duwâ', ghulâ matora ka panjhennengngan, èngghi ka'dinto pabânnya' maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nomer tello' apa ghi buru? Ridho, narèma apa sè èbâghi ka ana'. Jhârèng kadhâng ghulâ bân empèyan bânnè ghun masalah akhlak. Masalah jenis kelamin la du maghâridhu. Wuh, binè' polè. Polana pas andi' ana' lakè' malolo, lakè' polè. Lakè' binè' dhâ-padhâ. Bilâ lakè' kabbhi ghu'-lagghu' pagghun madhâtengnga binè'. Bilâ binè' kabbhi ghu'-lagghu' pagghun madhâtengnga lakè'. Pas ngoca', "Nèserra kè seppo." Wah. Arapa? Ta' andi' pottra lakè' sakalè pas binè'. Arowa pas dhâggi' ro pesantren èghântè manto, èko. Manto jârèya sapa? Jhâ' rèng manto jârèya ana'. Manto jârèya ana'. Kan bhâi koca' mattowa. Apa mattowa? Pahormat papadâ bân ka rèng towa. Ana' tamba nyamana manto, manyaman na' poto. Ma' ta' nyaman jhâ' rèng sè èpakabin, bi' eppa'na èpakabin, èbiayai bi' eppa'na. Nyaman èkoduwâi. Kan manyaman na' poto. Iyâ la kalowar. Aura. La, jhâ' tambâi kasè. Ghân aura bhâi. Aura rè kan berarti kan sinar. Kasè, tako' wah padâ bân rowa. Ta' toman notopan aurat rowa. La, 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 la. Ta' lebur, jhâ'. Jhâ' sapaksa. Aura bhâi la. Para rabu, dhâddhi dhâri ka'dinto parida empèyan. Ta' osa ghir-ghighiri. Dhu ma' budhu, dhu ma' rèya, uwè la neng-neng. Dhu ma' lakè' polè, neng-neng ko. Sadhâjâna kèng la kasokanna Allah. Wis la ta' osa bânnya' carèta. Mon sanèka empèyan insyaallah saè. Mon sanèka empèyan insyaallah saè. Sè terakhir, ghulâ matora ka sampèyan. Orèng andi' na' poto ka'dinto jhâ' jhâu-jhâu dhâri madrasah, jhâ' jhâu-jhâu dhâri langghâr, jhâ' jhâu-jhâu dhâri masjid. Maksod jhâ' jhâu-jhâu sabâ' ka masjid. È bâdâ remma ma' sabâ' ka masjid. Mon ngajhi atak, bâjâna bhâjâng, pabhâjâng. Jhâ' jhâu-jhâu dhâri pesantren, maksodda langghâr, masjid dhâri pesantren. Sabâ' nèng pondhuk. Mon nèng lowar ta' aman. Busu' nemmo ca'na ghi' busu' tèrè. Jhâ' engko' ta' andi' biaya. Nemmo. Kèng empèyan malolo kobâtèr. Sapèna juwâl. Jârèya ghellâ'. Coba empèyan mon sapè mènta pas èjuwâl kèng terro makabin ana' ta' rèng èjuwâl. Empèyan andi' sapè, kèng terro ana' mellèya kalambhi ta' rèng èjuwâl. Coba empèyan soro juwâl empèyan sapèna kèng ana' èpamondhughâ, ta' kèra èjuwâl, jâ. Bhender? Ta' bisa, tan. Toron. Mangkè la bânta apa la jâ' iyâ. Para rabu. Dhâng-kadhâng orèng aghellângan emmas. Dhâng-kadhâng orèng nèka sello'en, ghâjâ' bânnya' emmassa. Paghi' tambâi Mas Durrahmanna. Ana'na èpamondhuk pas ngoca' ta' andi' biaya. Bânnè ta' andi' biaya. Kèng èman sè makalowar biaya. Ètangghung pagghun bân Allah. Jhâ' kobâtèr, ètangghung. Asalkan ghulâ bân sampèyan andi' pangaterro bân andi' usaha. Mondhuk. La sabâ' ka dâlem è karai. Pamondhuk. Empèyan mon nèng lowar para rabu kobâtèr, karna mangkèn panèka cobâna cè' rajâna. Ujina cè' rajâna. Napa ujina Kè Musleh? La tao dhibi' empèyan, la tao sabahas. È lowar nèka bânnya' patè', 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 patè'. Buru sè ghighiri empèyan ghâruwa. Sajâèpon Imam Al-Ghazali, madrasah pesantren rèya hisnun hasin, arèya paghâr sè cè' kowatta. Kèng di lowarra paghâr la bânnya' patè' sè ngèkkè'a. Bânnya' patè' sè ngèkkè'a. Artinya bânnya' bhârâng najis para rabu sè ngèkkè'a, sè marosak ana' poto ghulâ bân sampèyan. Kèng mon ècapo' kènèng virus nga' ghânèka, ghulâ bân sampèyan tidak bisa berharap apa lagi. Mangkana pong-pong ghi' ta' terjadi, Kaulâ matora ka sampèyan, pengumuman, mencegah lebih baik daripada mengobati. Mencegah biayanya murah, tapi mengobati biayanya mahal. Mon mencegah, kop-cokop ghân bodrek. Pelengngen sakonè'. Kè mon èro-toro' dulu pelengngen, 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 jâ' pelengngenna. Ada apa? Ngallè ka bodrek kèng ekstra. Adi-budina èkanto, èkanto, kanto, kanto vertigo, pas kodhu istirahat, pas kodhu pècet. Oleh karena itu, pompong ghi' ta' terjadi pa-napa. Torè, na' poto kaulâ bân sampèyan sambi pèkkèrèn. Mabâdâ acara enga' panèka, bagus, niat tasakkuran. Tapi yang lebih penting adalah sè èpo'-compo'. Nèka lebih penting kaangghuy èjâgâ rè sabbhân arè bân sampèyan. Saka'dinto, pamator, korang bân langkong nyo'on sapora, malar moghâ rajâ manfaatta, malar moghâ rajâ barokana. Bhâdhân kaulâ polana ka Bhângkalna, khawatir macet bâdâ nèng è Bâligâ, karna mangkèn Bâligâ parappa'an, anu, parappa'an error ghi'. Ghi' ta' patè lancar. Saka'dinto pamator, langsung du'a. Kamma, MC, langsung du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم ارزقنا وأولادنا وذرياتنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اجعلنا وإياكم من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. وألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.